अस्सलामुअलैकुम। करोलस उरहान के एपिसोड नंबर 9 का पहला ट्रेलर नशर किया गया Hoş है। gelmişsiniz. हमेशा की तरह इस ट्रेलर का तर्जुमा भी आप Buyurasınız. Kayı Bey'in hatunu hizmet mi ediyor? İşte bu Bizans'ta asla görülmeyecek bir şey. Hizmetim aileme, atama, evlatlarımadır prenses. Sen sofrayı yalnızca karın doyurmak için sanarsın ama bizim soframız gönül doyurur. Burada sade lokma değil, derdimizi, kederimizi, sevincimizi